Wedding season ba kalbari season ba nongni bagai ang kabangma kajangmani video photo mangpili rok hai tubi pheke kabangma kajagman dino tongthlai mosamani tai kajangnai rokni cute couple rokni juri rokni video mangpili rok bo kai tini a video rokni bade te kaisa video katal tubi pheke mo wngkha Tripura Idol season 2 norok saimana tabuk TTADC hapangbai songjakmani Tripura Idol season 2 notun season ni bagui audition tlang tongmani a audition no kwbangma gan musanma kwrung rok chin Tripura hasteni lukurok borok rok thanga aro audition rimani a audition rithini khoroksa tei khoroksa sinikuk chin Tripura ni khoroksa famous bobo thanga audition rikya bono kebo sinimung rwna nangai bono nukhai na rojodono bini mung semano bo wngkha chini bukhukjuk Chinta mala bobo Tripura Idol audition no thangui gan rwchabui khe bini thani tongmani talent no bobo thangui phunugui khe bo aro thangui audition no gan rwchabui khwnai rwkha chwla khorang bai bwrwi khorang ni mix rwchabmung khai bo rwchab khwnai kha norok jodono saimana chini North East India ni Jelly Tamin Arunachal Pradesh ni khoroksa bo Indian Idol o thangui chwla khorang bai bwrwi khorang bai rwchabui khwnai rwmani chini bukhukjuk Chinta mala bo modai hanya bini bisingni talent no phunugui chwla ni khorang bai bwrwi ni khorang bai khe audition no rwchabui khwnai rwkha LAIBUMA ho jagai nini ani ko thoma ba asude kham nini ani ko thoma ba asude kham malaya susal roi khatang made phayani bagai turuk turuk khebe ba Ganarok chini bukhukjuk Chinta malani rwchabmung no norok khata khwnaka khnai ko ganarok o video mangpilu khnai makhana ngakai norok bahai wngjaka chini bukhukjuk Chinta malani chwlani khorang rwchabmung bai bwrwi ni khorang rwchabmani suro ganarok jodi no chajakha kai ani o video no chajakha kai like subscribe share khadi modi haitebo katal video rok manani bagui.